Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 103 splikashon. E salmo aki ta pone énfasis riba Dios su kurason pa e manera ku e ta trata un hende humilde. Humildat ta un bunita karaktereigenschap ku un hende por tin. Mi ke splika kiko ke men un hende humilde, pasobra hopi biaha nos no sa e konsepto aki korektamente. Mi ta kuminsá pa bisa ku humildat ta un fruta di Spiritu Santu. Humilde no ke men kens ni pober. Un riku por ta humilde, un presidente por ta humilde, pues e no tin nada di aber ku e estado ekonómiko di un persona, e estado finansiero di un persona ni ku e funshon di e hende. E tin di ber ku un karakter. Karakter. E kontrario di humilde ta yen di buya. Un hende tin tur dos ekstremo den dje i tur dos elemento. Niun no ta mihó ku otro, pero bo mester sa ki ora bo ta usa kua. Anto no laga niun di dos bira dimas. Mester tene semper tur kos den balansa. Bo mag broma i tin buya? Klaro ku si, bo mag. Ora algu a bai bo bon, bo por broma i bisa kon Dios a yuda bo pa bo alkansá bo metanan. pa bo alkansá bo ideanan. Por ehèmpel, bai un dies na skol. Kon ba slag, kon bon bo kasá ta trata bo, kon dushi bo mayornan ta ku bo, kon dushi bo mama ta kushiná, kon bon un kolega di trabou ta trata bo, ta bon ku bo, ta sòru pa bo i kon amoroso bo pareha por ta. Kon bunita tur kos por ta den bida, den e hardin di bo amistat, den e kurason di bo amistat, kon bunita su kas por ta, kon na pas bo ta sinti beinan, kon bon su talento ta, pues esaki ta broma positivamente. E ta saludabel, pasobra tur hende mester di un dia palabranan di afirmashon, un kòmplimènt, i tur hende gusta tende kòmplimènt. Pero Dios ta e fuente i e focus di tur kos, i ta p'esei nos por broma ku Dios. E bromamentu ta bira robes òf no salú ora bo ta lubidá humildat i duna rekonosementu mas na bo mes òf na e otro, anto bo ta tuma e gloria pa bo mes, sin duna e otro un kòmplimènt òf dun'ele e honor, òf ku bo ta lubidá Dios mes i bo ta kere ta bo por hasi tur e kosnan bo mes. Ora bo stòp di yama danki pa un fabor, ora bo stòp di tene kuenta ku e otro na trabou ku el a hasi algu bon òf den un grupo Bo ta un sport coach, bo no ta gradisí bo muchanan mas, bo no ta bo ta tuma tur e honor. Òf na unda ku bo por ta, bo ta broma ku pluma di otro hende. Mi ta duna un ehèmpel, bo ta duna espasio, bo no ta duna espasio mas pa hende krese i bo no ta duna espasio mas pa hende bria. Pero abo ke broma ku tur e kosnan ku nan ta hasi bon, ke men bo ta broma broma ku e plumanan di e otro i ku tur e trabou di e otro, esaki no ta salú. Òf nan ta pasa baki ku mangel, anto bo no tin e humildat pa otronan tambe por haña unu, bo ta tuma tur pa bo. Bo ta goloso ku e tur pa bo i no ta wòri mas ke otro. Nos a haña esaki tambe na bufètnan, si, ku nan no ta wak, tin un rei basta largu mi tras i mi tin ku warda pa e otronan. No, mi ta tuma tur. Huma ta subi e ora ei na e kabes di e hende ku no ta humilde mas, anto. Ki ta pasa? Ku bo no ta ni kòrda mas ken a yuda bo krese i bai dilanti. Dus bo no ta demostrá e rèspèt mas ku tur kuminsamentu i final ta kuminsá i kaba serka Dios. Bo ta bira un hende zonder berouw, manera nan ta bisa, ke men pata pata di kurashi, pero bo no ta wòri ken bo ta trapa, ken bo ta trata malu. Basta abo bai dilanti òf abo krese, anto sobrá nan kuenta. E ta un estado di trato, pues tur esnan ku ta humilde, Dios lo alsa. Den un pueblo humilde a krea un konsepto ku e ora ei bo ta bai lanta huntu, pasobra huntu bo ta bai dilanti. Nos pueblo konosé e konsepto di humildat komo un hende ku no tin nada, un hende bashí òf ku ta un hende te abou na suela. Na ingles, humble tambe ta nifiká low esteem. Pero manera sierto palabranan tin dos nifikashon i humildat ta un fruta di spiritu santu i komo fruta e no ta algu negativo nunka. E no por ta un low esteem, siendo spiritu santu ta un hende, un persona, divinidat, Dios mes ku ta hisa nos pa nos pusha nos pa nos por bai dilanti i progresá. Pues nos mester mira humilde, humildat, e palabra i e konsepto aki, den e wowo di un hende yená ku e virtut di ta i tin un kurason di ternura, modesto, manso, ku ta gentil i ta praktiká e trankilidat di keda rustig i no sali bai dilanti hasi buya, pero e ta warda pa tur hende por ta bon. Kòrda ku nos no ta husga karaktereigenschap. Nos ta wak kon e virtut por wòrdu kanalisá i atendé. Paso tin momento ku bo mag di broma i otro ku bo tin di keda humilde, trankil. Ora bo haña un tin, selebrá. Ora bo haña un promoshon, selebrá. Pero duna honor na esun ku a yuda bo. Duna honor na Dios. Paso te ta duna konosementu, te ta promové, te ta duna grasia, te ta hasi tur kos. I ora nos broma, broma ku Dios. I e kosnan ku hende hasi bon, manera den Promé Korintionan dies djesinku ta bisa, Al kontrario, ta nos speransa ku boso fe lo krese i ku nos por tin hopi mas kos di broma kuné, sin pasa e límite ku Dios a fiha pa nos. Den versíkulo djeshete e ta bisa, Laga esun ku ke broma, Broma ku Señor. Anto si nos por broma ku Señor, broma kuantu ku bo ke. Paso Dios ta bon i Dios ta yuda hende bai dilanti i progresá. I ora abo progresá, kòrda riba esnan ku a yuda bo, pero kòrda tambe ku e man tene di esnan ku tin gana di bai dilanti i yuda nan kana e kaminda tambe. Paso ta bo e ora i tin ku siña nan Kon nan tin ku krese pa nan por alkansá nan metanan i biba nan propósito. Have fun with the journey!